Nos llegó este M4 para reparación. El cliente nos comenta que comenzó a botar bastante humo, después se le apagó y no quiso encender. Fuimos, verificamos y efectivamente el inyector quedó abierto en el cilindro 3. Sacamos, comprobamos, metimos la cámara y nos dimos cuenta que la biela estaba torcida. En resumen, le toca reparar.